Jotono hambai te sobani sibai teniseng 3rd December 2021 press meet nimbas kante lukoro nimbas kang wasang tini ma phaimani karone kemti hai teni kaisa 28 November JDO Komlung conference hall JTPF decision ba declaration khajak mani abono tini press te saklai bani bagai sang tini ro press meet phai 28 November TPF Central Committee General Body by decision nazaka they declare khajaka TPF socio-political organization to mani 7 years romoi TPF socio-political organization hisabegi soba khaitongo sini hat idofani self security guarantee ni bagai justice ni bagai tini 7 years running ba 7 years complete mani pore 8 years tabo running gani thangi tongo TPF o hat idofani legal justice khaimani loge sing nukha present Tipra ni political scenario sing nukha se Tipra hawa politically challenge khaini bagai Tipra hani Tipra sani mungsa agenda te issue authentic sing nuklia abo bai kabang ma borok tabo sini borok ro political life bo thangai sini political aspiration abo sing nukoi tongkha tur khaigoi Tipra sani dokani धावनों मनी अब ने बगैर TPF तिनी कबांग मा स्टडी खाइका और त्रिपुरा हाने पॉलिटिकल रीजन पार्टी ने पॉलिटिकल नेशनल पार्टी ने पॉलिटिकल Tipra टी सेंटर ने पॉलिटिकल स्टडी खाई गई TPF कैसे जगह वो डिसीजन ला गई अपडेट खाई जाका 28 November 2021 JDO कॉन्फ्रेंस हॉल फोमलुंगो ताही डिक्लेयर खाई जाका खांके TPF socio-political organization to mani full political platform mo TPF no tabo saklai jaka TPF full political platform 28 November ni simi general body by central committee ni general body by decision na jaka te declare khai jaka abno no tini job to lukoro mi baskango saklai bani thang eka tani bagai niro proshno khai mano to mani bagai TPF tini political platform mo TPF no Tipra peoples from no tani political platform mo trangkha आज आगो स्राइ लगी सिंग सानक लाइगो ओ त्रिपुरा हाओ जेसे जरातै सिंग तिनी जरातै पॉलिटिकल जे और एक्सरसाइज गई तंगमनि हाति दफनि बगै बखरक्ति सगै सय कक्रो सानकनै पॉलिटिकल इशू क्रिखा आपनि बगैने 70 इयर्स रमैबो सिनि त्रिपुरा हानि सय जे औरनि प्रॉब्लम जे त्रिपुरा हानि मेजर प्रॉब्लम त्रिपुरा सानि आपनि बगैने 70 इयर्स रमैबो सिनि त्रिपुरा हानि सय जे औरनि प्रॉब्लम जे Tipra हानि मेजर प्रॉब्लम Tipra सानि मेजर प्रॉब्लम न पॉलिटिकल इशू तो बुनाइ क्रिखा अब हानि बगैने Tipra सानि इशू बा Tipra सानि प्रॉब्लम तिनि जरातै सॉल्यूशन उमनि क्रिखा जतनो सरेंडर खाइखा जतनो कॉम्प्रोमाइज खाइखा पॉलिटिकल सरेंडर Tipra सानि इशू कैसाफन एक्जिस्टेंट ते निजेनि सर्वाइवल ते हिस्ट्री बाय जे गदालै जे जों तिसाइ गे त्रंगन तमनि आबनो जों तिसामानि नुक्लिया आबने बगैने TPF पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म मासनाखा TPF लीगली पॉलिटिकली एंड सोशली बेबाक साइडिगी साइलेंस खाइनेनि बगैने TPF पॉलिटिकल फील्डबो माफाइखा TPF आगे लीगल साइलेंस मी खाइ थाने एडि सिलेक्शन जों वोट ऑफ पार्टिसिपेंट खाइखा किंतु TPF निंगै खाया इंडिपेंडेंट निंगै TPF नि बरो खाइखा किंतु TPF न जों पॉलिटिकल पार्टी हुनि डिक्लेयर खायाखो ताबके TPF न बसकांनि एनी इलेक्शन ऑफ TPF नि बमंबाइने पार्टिसिपेंट खाइजाकनाय आबनि बगैने जों दिनै पॉलिटिकली चैलेंज खाइनानि नांमानि ओ त्रिपुरा हाओ NRC न तैगि कुनो पॉलिटिकल इशू के बतौनाय क्रिखा बांग्लादेशी और प्रॉब्लम है तमनि बोलतै के पॉलिटिकल इशू खतौनाय क्रिखा जों नखा पॉलिटिकल इशू एजेंडा काइसा गै थांखा जे Tipra सानि पॉलिटिकल इशू का कॉम्प्रोमाइजिंग ते सरेंडरिंग Tipra लैंड ते ग्रेटर Tipra लैंड आर्स थां पाइसे राजा प्रजा जतनो सरेंडर खाइखा पियावा ताबो सैनिक दंखो फाइटर दंखो लीडर दंखो फाइटर एंड लीडर TPF सरेंडर खायाखो आबने बगैने पॉलिटिकल इशू गो इलीगली माइग्रेंट्स ने जे इशू एजेंडा आबनो ते सुप्रीम कोर्ट जों चैलेंज खाइतो सिनि मेन प्रॉब्लम बांग्लादेश सी एके सिनि मेन प्रॉब्लम बांग्लादेश न तैगि ओ त्रिपुरा हागो पॉलिटिकल एजेंडा तोमो जों पॉलिटिकल वॉइस रेस खाइने के पॉलिटिकल एजेंडा तो बायका आबोनि पॉलिटिकल साबु साम खाइने जों नखा गोबां मा बरम जों रखा सुबाखा किंतु मेन जे प्रॉब्लम Tipra सानि प्रॉब्लम तामो इलीगल इंट्रूडर्स फायर नि ऑक्युपाइड केपिमेनि हाति सिनि पॉलिटिकल पावर
किंतु आपनो तिगी के चैलेंज खाइने क्रिखा ओंखाय जे बरक तिनिबो सरेंडर खायाखो तिनिबो कम्प्रोमाइजिंग खायाखो जे बरक नि बखाव ताबो एस्पिरेशन तो कति हासिनि हारसिन सरेंडर खाया या खाया हुनाय बरक थांनाय बरक नि बागै पॉलिटिकल फील्ड बरक आपनि बागै ताबो अहानो ते अदफानो सरेंडर खाया तंखो किसास बरक तंखो हा ते तो फानि बागै सभा खाने गोबां बरक या जों गोबां हिस्ट्री गोनो वाल हिस्ट्री गोनो नुगो हा ते तो फानि बागै सभा खाने किसा बरक न खाय पियाबा किसा बरक नि कमिटमेंट बाय ऑनेस्टी बाय डिटरमाइन बाय सामु खायजगो आबो बायनि गप्लाय उंगो आपनि बागै जों लीगल साइड डिटरमाइन बाय सामु खायजगो आबो बायनि गप्लाय उंगो आपनि बागै जों लीगल साइड सोशल साइड पॉलिटिकल साइड एक ही एजेंडा इशू फाइना नांगनाय ओ त्रिपुरानि मेन प्रॉब्लम इलीगल इंट्रूडर्स ने समस्या समाधान खायसा त्रिपुराहाव एनआरसी लागू खायसा त्रिपुराहाव 2023 फाइतंगो बस्तंग असेंबली इलेक्शन ओ इलेक्शन इसका त्रिपुराहाव राष्ट्रपति शासन जारी खायगै इलीगल इंट्रूडर्स रोनो वोटर लिस्ट ने आउट मा खायने एनआरसी चालू खायगै बडी परेसि नों 2030 इलेक्शन खायदि ओ कोन के सानै करे आपने बागै त्रिपुरानि मेन एजेंडा मेन इशू मेन प्रॉब्लम आबनो पॉलिटिकल केबो वॉइस रेस खायने गैखा संसार गनागै दाबो कंफ्यूज त्रिपुरानि हिस्ट्री न बै पारमाय आंनि थांखा त्रिपुरानि हिस्ट्री ताम तंमनि दिनै ताङै ब जागाव सयखा आबो गोबां बरक आबनो तै ताबो चर्चा खायने ताम मासेखा इतिहास जों बिकृति खायने निरया इतिहास सुरक्षा रवैनो इतिहास तेबो बस्तांगो क्राक लाइत्रांनानि बागैनो अ हानोसों कम्प्रोमाइज खाया सरेंडर खाया पॉलिटिकल अंथों सोशल अंथों लीगल अंथों बेबाक दिगी तो साइलेंस खायनि बागैनो टीपीएफ पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म 2021 नि 28 नवंबर जेडीयू कॉन्फ्रेंस हलो डिक्लेयर खायजाखा डिसीजन नासका आबनो तिनि प्रेस दिबिसिति जतनो साख्लायबो तेबोनि लगे वो जों ता बस्तां 6 तारिख दिल्ली मुभमेंट थांगै दंगो दिल्ली मुभमेंट अलरेडी मियानि सेमेस्टार खायखा तिनि बाक्सा थांखाना बाक्सा थांनाय फ्लाइट बाय 5 तारिख थांगै 6 तारिख दिल्ली मुभमेंट खायतो एनआरसी दाइति त्रिपुरा लागू खायनानि बागै कन्टिन्युअस जारी एनआरसी आंदोलननि बागै ते त्रिपुरा हाव रेप केस मर्डर केस फेक इंसिडेंट एक्सीडेंट नामै जे बाइक एक्सीडेंट हाई एक्सीडेंट खायतोमनि आबरनि केबो खरांथि सनै करि सग्रय रहरो काउंसिल पार्लियामेंट असेंबली को केब कोक्ति सनै करि सग्रय रहो असेंबली को पार्लियामेंट त्रिपुरानि इलीगल इंट्रोडक्शन ते केब खरांथि सराया अब हाइकलागि त्रिपुरा सारो जे बिस्मा बाई तमनि आ बिस्मा नते बिस क्राक लाइने टीपीएफ फाइटर टीपीएफ लीडरशिप नि सामुंगो दफानो लीड खायने ए दफानि सबागो बस्कागो पॉलिटिकल सोशल लीगल बेबाक्ति सामु खायनेनि बागै तिनिनि साख्लायनो नेरने ते बिसंदानै तंखसंदि TPF 2014 इसimi tini zoratri TPF ni issue main issue NRC implement खायदि dakti विदेशी नि समस्यानो समाधान खायदि ओ त्रिपुराहाव NRC लागू खायदि नि सुप्रीम कोर्ट सिनि केस दं PA नि केस दं CA नि केस दं ते बनि लगे वो सालब्रबरं जों रेप केस मर्डर केस गैंग रेप फेक एक्सीडेंट अब कन्टिन्यू मै दं आबरपनोय जस्टिस आबरपनो फुल स्टप खायनि बागै नेशनल ह्यूमन राइट्स कमिशन बेसं मालायनै अलरेडी थांनाय 4 तारिख अक्टोबर जों दिल्ली मुभमेंट खायफैका वाइसा आफ्रोबो जों राष्ट्रपतिनो अबनो हस्तक्षेप खायनि बागै सागो ते अबनि मुताबिक ने राज्यपालनो जों मेमोरेंडम सबमिट खायफैका दायति अबनो बेबा स्टप खायmi आं खांखांखै अरनिगो दायति ताम खायदे होम मिनिस्टर बा होम डिपार्टमेंट सरेंडर खायगि राष्ट्रपति शासन जारि जाथों आबनो जों सगां सायफैयो ताबकबो सेम इशू पियाबा जे सालब्रंब्रं जे ngै तंगनि आबो इनक्लुड नय रेप केस मर्डर केस गैंग रेप नि जे अरनिगो कंटीन्यूअस जे ngै तंगनि आबनि जस्टिस आबनि सय पानिशमेंट रजाकरन बागैबो जों दिल्लीगो खराब दिसा आदं थाङै दं ताबो दिल्ली वर सबानातै TPF only leaders and selective थां TPF बरक बलायनाय बागै थांया TPF leaders selective थां आबनि बागै तिनि जरातै 70-80 सवैका खाना सवैनायखौ सनि सवैनायखौ नरके आरो कोनो आबाहाय गैदारिं खायजानो नामथै हाय कोनो प्रोटेस्ट गैदारिं प्रोटेस्ट रैली बर जागाव खायजानो जंतर मंतर पार्लियामेंट स्ट्रीट
아저간이 이제 시듈로 해게와 타임 저도 시듈 12 needs to be 5 p.m. 11 needs to be 승 구톰 나이 5 p.m. 저라. 살부색닝네. 살사. kaham ke joto denardi TPF thangnai ADC electiono NRC sunitegi si seng Pradyot bubagrano support khai agreement sign obo niroknai di tini bondirokno romano or NRC sunitegi si seng bobai support te join khai kintu nirokno kaos kango Delhi o thangai only single demand Tipra land and Greater Tipra land illegally issue no bro agenda toblia NRC ne agenda toblia council thangwai pai tema saga Greater Tipra land number 1 issue boro je TPF by je commitment no mana issue no boro khibi kha number 1 number 2 commitment kari dofa othoba leader othoba motha bo kokhono political salogui manya TPF nai ke committed leader committed organization te issue crack na nai Tipra ni main problem kha ke illegal intruders Tipra ni main problem Bangladeshi or sasun khaimani si ani hano fatani borok pai sasun khaimani si nika ani hao fatani borok pai sasun khaimani na ani hano yakai kharna ni bagai TPF ne agenda ya joto yakar kharfanu TPF yakaria TPF single fight khaigi o hano raksha khaidai joto din na pojonto TPF jinda tongne oha nokha tuyung hayung tongsa bokrok bomya soba khaigi jeng oha ni bagai thang Mothani phasing te je Delhi jontar montar tiri sai khai ke ek tariko 15 sai pon pe saka lukurok thangai je Greater Tipra land sanmani abuno pe je lukurok asite jontar montar andolon khaika yoknani musumani bagai abuni phiru mungtam mani sini borok yokna musubani borong bagai je aramigo soba thangai mna jotono sobani selutia phar tani khake bor yokna musubui thangai ba khaw kabang manu to kiaba o agenda yok jangai agenda ya abo compromising abo surrendering si abo misguide misleading itong khato pharo abni bagai je do phano soi hamjang dai rongno sawo compromise kono din takhali tini jodi British ni against so tini India movement khayang khake tini Bharat chadino tini itihas sangma porikla khamu jori ne India British to compromise khai khang tini Bharat ni itihas chadino ta divos ni phaigla khamu ingkai nung soba ni bemung tiklang thangu oso compromise soba hanya soba bono no hono je soba compromise no compromise separate state to Tipra land abo compromising to surrendering demand ani habu sutui to nung besutui sangkha tamni sangkha sabno kiri tamni kiri democratic country or nung democratic process to base ang challenge khanyai monarchy ko busung yakai kepe ka Bangladesh ko bangma tabu Bangladesh ko bangma tongza democratic country fa bote wasi yakar finai yakar mani loing ka Tipra sarag mathakti TPF tongo Tipra democratic country fa bote wasi yakar finai yakar mani loing ka Tipra sarag mathakti TPF tongo TPF single fan ko jinda tongsa o hai hasing kolsani bagai surrender kaya support kaya te abuni khorang gathang tong Tipra Mothani borok kebang bai thaising nang saka borok kebang mathangkha borok kebang bai soba keplai inya soba keplai nge kebui te kathar te commitment bai borok to tini sengor 1500 nuka 15000 pathagi borok bolai ma bai borok bola mai bai dok hayogya salsa dino CPM nge ho astabal marchagya TUCS prasang ho astabal marchagya INPD khali bro ho astabal marchagya kintu tini joroti dok fasrok sa dengkha borok ho ke phunu phano o 15 lakh ni 12 lakh ni andaro tongai nyable nang ongkha ongkha yasak sinable diliwa sing 12 lakh pa joto thangkhata Tipra sa 12 lakh nai nyable thangmai bu borok thangmani phaimani borok kabang pisani bataria hano te do phano mathangani khangke boni issue boni system boni planning abosi bo samnang TPM ni thani strategy planning to TPM thani agenda to TPM thani issue to TPM thani commitment to TPF ni thani go bebak to abni bagai on the record Tipra Mothani chairman bubagra Pradyot Kishor saidong je abo ang commitment ru tamni commitment dofa mathanani bagai ang commitment ru kebo bai compromise khaya tamno compromise ka hasi compromise khai bikate tamno compromise khai tong sablo san o hasabni an prosen ru an joba prodi no media gusuradi ni media gusudi sablo san o ha ni malik sabno san nai sing o ha ni bagai o ha ni malik sabu bomno san borni phai sabno san ka borni sam ka
Inka oh hano sini asuk tui rodi saka asuk tui. Abo compromise ya. Nin habo asuk tui. Agi po monarsi tong pro aston tong pro Bangladesh ya kaya bika. Oh hano salu mulai hiya gelle kata demokrasi bo beseng ya kapni ti wisa. Demokrasi country tong bisa state powerful khai tu. State powerful khai na bangi silence khai di soba khai di. Greater Tipra land no nung sam no san. Nung sanis mana nai. Ni aso no sandi. Tam nung khai samba. Ni demand se compromising te wisa compromising khai apo. Tam na to khai sabo. Abo sere no na tok sama khai sibne. Any question? Oh halo si bihago sedi neng tini paine khana paine aboni ni thani go neng kebri basa khani kintu ani no ani honani ni odikar ni basa to hangrana ban neng south screen thake hanai tongkho hana regra deba challenge khani tongkho ble neng asom saklai ang tik mani ang nitam ya kar khaba manai tongkho khainai no regra dijora amne bagai sini do haro lama koroi tongkha o lama koromani yakni ongkhari phaithung tapti hati to phano soi bekhai bai hamjake kubui sobani bagai khorangti sari surrender kokno ta khaidi surrender khaima loing khang bonus thakable age bangladesh to angma tabu bangla haw tong pekha apno once yeli khibi ke pika dini sini ar leo kabang ma Tipra han tungai ro dini bor mun bekha to phoka nang jak Tipra haw ma pelia apno once ya ke pika tabu ya kana nai pika ya kamang biang thang nai tangi ya kanai mun sari abni bagai ang saga borno lama koro bhanai lama koro lai tongkha haisi mis gai sabu khai sia lama koro tongkha dofa piaba tipiab lama korna roya absiko lukuro ka haro hamza goina separate state saka Greater Tipra land hangka kintu je leadership rok separate state busakti nya separate state hangka Greater Tipra land bhai ke hangka abo bezwal to ka lama koro tongkha je do faro hamza goi thangmani ha ni bagai thoi renai sini hai sa hamna bile joto na sang slugan khang dileo thangai abo sini hasi nge sini halole tan bagai ning ya kana nai khaba sini ha ke tipia phai phadi sini sini sason Bangladeshi gube tangi khara tini jarti kono leader se dekhra niro media sari bo leader saraka bo Motha saka awalen awarais Bangladeshi gube awa Tipra len awalen bo Tipra se awalen kebsa saka saya tini te kaisa belai khene nengo proshno khamene hambai tini bubagra ni loge hok tong age bubagra congress tong pro hok to tong krei ha bubagra age congress tong pro hok to tong krei tamni bagai tini bubagra jori council jori ne government phaya khang khe o tini bon loge tongnai ro khorbusu tongnai abo jora sanai sini do pha lama koroi tongmani jora o omdi hairo ungkha phiabo lama koromari no sang sujara bago matlang pinai abani bagai tpf tong kho niro joto surrender raja proja joto surrender de sakable raja surrender di proja surrender di joto rodi pia tpf fighter tongko fighter and leader democracy haro salu ake Maharashtra ne toidul ma bai je Greater Tipra land ni timan je chori tongmani abo kaisa clear nya thinda kalai tongka abani rok sisungdi angle Greater Tipra land taw jora de busi busi katam na Greater Tipra land no basati Greater Tipra land no kono kaisa asakri honai besamani kaisa geographical map kono phana sing nubya ko sai mainya ko abani ro media ro singi sing no public no clear khedi okay thank you madam 28 November JDU conference holo declare khaijaka but decide khaijaka tini ke saklai mo TPF tabo legally politically socially job to digine challenge khainai that means bus kane salo politically any agenda no political challenge khainai political participate khainai political face khainai bagai abo step by step dahar samai abo political ni situation political ni agenda jora ni daigine bebak samu khaijak nai hambai